Idol, magandang hapon. Montero Sports. Prepare clearance. Right side. Ito pala yung before. Idol. Ito. Bisakto. Yan. Tapos, ito yung after. Kita ko sa inyo. Before yan ay idol. Yan. Ito yung after yan idol. Itong gamit ko. Yan. Ito. Saka binabaga ko rito. Ito, pikil. Binabaga ko rito. Yan. Tapos bago ko hinangin dito, idol. Ito. Yan. Ito. After na to. Kapit na to, idol. Kapit na.